Place wey you no suppose buy land for Lagos. Number one, Badagry. Ah! Ah! If you know say you no wan swim go house, no just near this area at all. No near am, 'cause small here like this, swimming pool don happen be that. Even Noah sef go fear the kind flood wey fit happen for there. So if you know say you no fit swim, you no even get strength to swim, no just near there at all, because you sef, you go dey think say whether na land you buy, abi na lagoon you buy. Wow. Wow. Sorry. Wow. Number two, Ejigbo. I'm not here speaking out. Say it again. Ejigbo. Dem say land cheap for there o, no house. But na so so oga no vex, na mistake you go dey hear. By the time you discover say na five people get the land wey dem sell give you, normal dem go tell you say na Olori Ebi get land, but na premium wahala dem just sell give you. By the time dem finish with you sef, no be only lawyer you go need, you go need babalawo join sef. Number three, Ikorodu. Land cheap for there o, but na expressway go mainland you dey buy. When you go use 4 hours for inside traffic, na there your brain go reset. Jesus, what a life! Traffic wey dey there go dey make you question your life. You see your pikin wey dey house go sleep, wake up, chop again, sleep again, and you still dey inside traffic. You go begin dey question your life anyhow. You go dey wonder whether na land you buy, abi you do traffic subscription. Number four, Okoko. Make I call the full name give you. Okokomaiko. Dem go say dem sell land give you, but na premium swamp dem sell give you. If you know say you be frog, you fit dey that side. But if you know say you no be frog, abeg, no just near there at all, because you go dey spend money put for sand like say you dey mine gold. Number five, Apapa. If you know say you no wan share your land with trailer and container, waka pass. If you know say you need your sanity, waka pass. If you know say you need peace of mind, waka pass. Because na everyday trailer wey no get brake go dey use your gate do emergency stop. And dem go dey beg you every day say, "Oga, abeg, shift your house, trailer wan turn." That one na premium wahala. Number five, Ajegunle. Jesus. If you know say you no sharp, dem go sharp you. If you know say you no get liver, no just try buy land for that area, because na ogba dey there. In short sef, if you wan buy land for Lagos, shine your eye well well. No allow anybody sell premium shege give you. If e no clear, no sign anything, waka pass. Normal land for Lagos go whine you, but no panic. At landproperty.ng, we dey una back gidigba to make sure say una no fall into this kind trouble. To simply reach us, call the number wey dey your screen now or WhatsApp the number. My name na Promise from landproperty.ng.